Witajcie, czeszczeni przyladowario a przyposłuchario. Ja sam Friedhard Krautz, rodzony w Ketleczańskiej Wosadzie, w Krapoje jużnie Lubija, a bydlu dżęca we Wielkiej Słunce. Ja sam Arnd Zoba z Bukec. Przepraszam stajnie na serbskiej ryczy zajmowanych mnie wopytać, a ze mną serbscy czytać, a wurekowanie zwuczować. Friedhard Krautz byszy jeden z tych, kiż mojemu przeproszeniu szczerowachu, zeznajomniejsze mnie z dopomnienkami swojego wulkowuja Richarda Zarodnika, a tak mu se dodziewa. Sam rodzony Serb. Započinach pak hakle jara pozdźe serbsku rycz wuknić. Kcu was dżęca ze žiwienskimi dopomnienkami jednoho wuznamnego Serba z mojego přiwuznistwa, mojego wulkowuja, serbskiego wučerja a ludowego spisowačela Richarda Zarodnika zeznajomnić. Na denžech žiwiensku rozprawu wuja Richarda Zarodnika pola swójbnych k prinjemu raze na kuncu 1900 a 60 lit a sym ju z wulkim zajmom czytał a na widomie wzał. Bych dedom hišće žyczo. Wuj Richard rozprawia w niemskiej ryczy a tak tedy za mnie czytajomne, żywie wo swoim wuwiczu wot serbskiego hulca ze skromnych pomierów smlünczka hacz k wyższemu wučerje. Tuta rozprawa zbudzeše znova moju skečnost, jako započinach so ze stawiznami mojich predownikov a ze serbskiej zašvostču mojeje rodneje wsy Krapow a bezpozredneje domizny mjez Lubijom a Wusporkom zabierać. Przy tym rodzeše so w nim mysl z niemskim a serbskim tekstom dopomnienków wuja Richarda na niekajke właśnie do zjawności hicz. So by to snano nastork był w poslednich 100 latach przy niemszczenych swojbach mojeje domizny wo ich serbskich korieniach przemyslować. Wodwóz jednoho czytania w Ketlecach a wozjemjenje dzieła dopomnienków w serbskich nowinach pohonjowaše do pokročovania przełożka spytnych dzieł wujowych dopomnienków. Po w obszirnych przychodach na czyszcz przedleży nit pryni nakład knihi Richard Zarodnik z mojego żywienia. Żywiensku rozprawa a tak też kniżka ma te dwaj dzilaj. Z prynjego dzila, kież bezpozrednie tu w domiznie jedna budże moj dżęca czytać. W drugim nic mniej zajmawym dzile rysuje Richard Zarodnik wuwučowanie a kupwanie na jednym kralowsko-sakskim wučerskim seminarie. Niet chcemy pak was wieść do małej sy Münchk, mies nechaniom a wujezdom. Przy żeleznickiej czarje Dreżan lubi przed nikak 100 latami.
raj dzieciactwa 1800 a 84 rodzeného Richarda Zárodnika. Ludzie bychu kudošce živí a dzieci dobiachu sobu k zežiwieniu swojby přinožować.